Alla fare sallallahu alaihi wasallam ke hadisi a di koyoy nanti farla. Alla giri kebe muro maxa fina, o na farla ke deberi. Alla tamboni farla ke, o na bogo xannenŋa. O na deberi moxo be Alla gero muro maxa. A ti, "ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده الذي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته." Allahu akbar. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, n komo nga ɲaana waxati su, komen ga du tintondini ti n ke Alla yi ti nafila ɲa, nafila ɲa ni komen tintondini Alla yi. An ga na nafila ngobondi, o ro na nafila ni ngobondi na sahan toxo fetenŋa. Hadamarenme an do sahan, a ni sahan do jankoro ɲa naxa, a ni fankan do fankan balaxu ɲa naxa ŋa. Sembe nga ŋa waxati be an na labotu, xa an ga na lampo waxati be seyen tanda, an di tu nanti duna bara ŋa, an bara duna yi, duna kuta ŋa an kuti duna yi. Waca ke duna nta xa fo muruna maxa, a da luxula, a da ɲama, a da n peten cube ga ŋa, an ji ɲeme, an pere ɲeme. Ken birane, Allahu akbar, Allahu akbar. Sahanŋe ɲa maxa waxati be an na to hadamarenme, an na toxo Alla nan tu sahan birenŋa. An ga na jangira, an ga ɲi betiye be ɲaana Alla danŋa. Alla na ti melikanun danŋa, haya, xa ŋen ke kome fulani a ga saxa kundu ke saxe. Sado ke saxe ga rini, ŋi ke kome tu de. Salli waxati, Allahu akbar. Ken bire a giri. A giri misire mugu, a giri salifana, a giri laxasara, a giri fofo su mi dangini. Awa ŋa tu nafila ŋa, ŋa tu farla ŋa, a ga ɲi salli waxati su sallini nda, a gi konto sasa, a waxati ŋa na ri xa da baraje ŋa ra kane. Nda a tindo kuwa suruni ma Alla suruni, Alla sirini. An ga golle ɲaana potoro be maxa, an golle ŋa na sigi kota be, an tugadin ciki ke ɲa yi. Xa Alla ke an golle ŋa na sigi tugadin ti siki. Ma alxiyama. A na daga xadi fonne be an da ge daga alxiyama. A na yille allondini aljanna, aljanna jonkonti sere maxa. إن الجنة غالية، إن الجنة غالية، إن الجنة غالية. Aljanna jonkon xote ɲa ni. Xa Allahu subhanahu wa ta'ala di komorondi aljanna, kun mi ruku ɲa Alla da, i mi sujudu ɲa Alla da, i mi siga Alla da ŋa. Alla di sondo min cire yi, sahaba yi goro aljanna, i mi salli Alla da, ولو سجدة واحدة. A mi raka bane salli Alla da ŋa. Xa gi danxene a ga ti لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ga ri ken shahada deberi, xureye kamma, tonŋu kamma, daxine kamma, yanqine kamma. Alla da sondomen tu, a da ŋaniyen tu, a du seri kuren noxon ŋa, a ga daga jihadun ŋa, a ga ɲa shahidun ŋa, a da aljanna kita. O ku ke sali gebe, gebe, gebe. Ke nafila gebe, gebe, gebe. Ke sali miside dege gebe, gebe, gebe. Tineni nti dangini, alxamisa nti dangini, xason biton cikki nti dangini. An do waxenun ŋu, botunun do fitinanun do gumaran kattun ŋa. An ka palle manga an karan ŋa. Ille ŋa na kere hara ga na an kuɲi, an kuɲa Alla nti ɲumuni. An ti xeeri mulla sere da. An ti xeeri mulla sere da man bane. An do hasidaxun na soxo an da na giri. An do telefonŋu mulli mulli lono botonin do fonkaron ŋa. An ŋu tele mullin cefe. An ga bonondini bane. An ŋu tere nan tani ŋa. Wandi fini ŋa an ga teli bonondi. An ga na sumpu gajanŋe mugu an na naxanen citi. An na ke de ma ke kamma. An ti fatamandini. An ti fitina kerni. Manga fitina ɲa tarwijundini. O ku do ku lay tele ɲa bane ba. An ti ɲaana. Alla di naburen kinan ŋa, a xosi yurumanden bagan condomen ŋa, a nan da ŋa ken bire keta, an ɲugaxu ɲaani. Soro ɲandan cama duna noxo. Alla geri nema ɲaŋi da ŋa, i gi kawadu yi. Allahu subhanahu wa ta'ala a di nema keregiya. Xorono sondomun jara sondomu kuwani fofo suwa. Allah subhanahu wa ta'ala a ti kome ga na nafila ɲa deberi. Nafila nan tintondini ke a ti ke Allah ya. I nan xonu ti nafila ke. I xa geri kome, kemo be xonu tannu. I ɲaana toro ɲa, an toro ku filli. Allah ɲaana ke ɲa yi, a ɲaxon pilli. Allah ɲaana ke ɲa yi. A ti ke Allah, i ya nan de mana mukke ŋa, a do walle ŋa. A ti kitu ku filli ɲaani ke Allah ya ke ta i ga n de mana. Tani ku filli be an ga terene ti ke Allah nan de mana. An ga ni ɲaga fofo xa i ɲaana nda. An ga tange i maxa muri maxa kebe ya n tangana bake. A ti n ti sikkana. Ta bane, hadamarenmen condume, A ga kanna kallen ŋa moxo be, hadamarenmen na maxa sima nanti ke Alla xa yi bone mulla da. La, wa ma kana rabbuka bi zallamin lil abid. Alla nti kome toɲono, o mi yere a famu. Manen cigi ke gerin kita, ndo ken ta xawa, an dan xawa de. An do koma xunan xawa noxu be, an do la jarabiye ɲa nta xawa no. Alla dan taga, Alla kome ɲaana ŋa, makhluqu ɲaana ŋa, an kama na layi. Alla dan ŋara, an ŋi masiya noxo, an ŋuro kuto noxo, an ŋu tege xanni noxo ŋa, al qada wal qadari, an ga na limanan ka xumpo la kukutumi fay. Al imanu bil qada'i wal qadari. Sere geben ti ketu, toraŋeni kita waxati be, an na kutiya, limanan ka xu ke an baki sondomu ŋa, kembere ke tani sababu ni ɲa murunu, ani lesiru ni ɲa murunu. A mungu nanti, Alla di ri ti ɲiɲe ke kamma nanti ni jaribiya. Duna ni daru ibtila. Ad-dunya daru ibtila, wa darul bala, wa darul musiba. La istiwa fi dunya, bal darul iltiwa. Alla ga kebe muru no maxa, as-sabru, as-sabru, as-sabru. O nan ceberi, o ni ke, o na barkan coxondi, balaw ke kamma, ni tiga kamma. Yawmal qiyama, jamayan tele sigi Alla jonŋa. Mizanu mi yanqa, tirindinde mi ɲa, kite mi kuti, i ri me kitu laga. O yi tele aljanna, Maliki di kane kutu. Ridwani di kane kutu, aljanna melikate, a kun tele minne xasigi de. Hanti seberini, hanti terinkene, hari fini ɲaxe mistaxu, hari mi fini ɲaxe sigindi, ha kun tengene minne. Mizanu mi yanqa, kite mi ɲa, tirindinde mi ɲa, ha kitabuni mi wara ha yaxo ŋa, a gi bogu me, sere mi sefada, hana aljanna kille laga, halantoro noye. I ti yalla mi Qur'ane xara, amma Alla digan xanne mugu. Alla geri kebe ko. A ti ni seberinti remun tugana. A ti ni tugana tugadin po sire ɲa yi. O kuwani soroyi. O gi ɲa duna noxon ŋa. Toxo xoren cu gana ɲoŋoyi. Diminna be gana ɲoŋoyi. Soron gana jambe be ɲoŋoyi. I gana fofo soxo kamma o no kitoŋudu kammu. O na ti ya Rabbi, ya Rabbi. O di lenkiya jigi, lenki worni, o seberi lenkiya da, o muɲi lenkiya da, o di toxe muɲi lenki da, o yampa soron maxa lenki da. Alla geri layidu be wuto da, o wuto Alla nti layidu ke bonondini abada. Alla geni ko, tunka be ani layidu ɲa timmandini. Awa, o ku layidu ni Alla, o da Alla naxa lenki, nanto nan dangi bi xayri hisab, tirindinden toyi, la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Maliki ni jaabi a na ti, ni'ma ajrul amilin. Kona kuɲa gollu nan curo. Kona kuɲa no gollu siri ɲaŋano xempaŋa. Koni tare tare na hakuɲa da. Koni soye ɲa hakuɲa da ŋa lenki. Ɲaxaliye ŋa hada lenki. Xa an ga na ti be da muɲi, an ga na ti yampa, an ga na ti seberi. Aha, sere lay muɲi na yugoy. Alla nti muɲi na yugo de, Alla seberi na yugo, Alla nti seberi na yugo. Aljanna xar lemme ni seberi yendo muɲe ɲa do yampe. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a jikuni muɲe ɲa a do yampe. Alla subhanahu wa ta'ala di gangu Qur'ane noxon ŋa a ti manne. Innaka la ala khuluqin azim. Jiku xere dangini seberiye. Alla tagandi, a ri tege foncu taga, a ri ɲi seberiyan parampara a su ya. A su gana xasono, a xaso moxo ŋeri ɲaŋe ɲa, xa seberi gana xasono, a ga tallan parampara, a giyan ga tallan bakka. Alla gana seberiye tagan ke da kuncu danga. Alla gana muɲeyo taga da ke xaso xore be garini. Xorona muru Alla maxa, Alla gana butu kalle ɲoŋo danga. O do soro be ni ga butu meya. O na yampe maxa mura su maxa. Ndi muru yugondo yaxare maxa sere su gerin fo kalin terinka. Meti toxen tanga de. Mi tonŋu ko, mi gare ko, ntiyata, an na ɲa Alla na ŋara jamayi, jama be a geti, wal kazimina al ghaiza, wal afina anin nasi, wallahu yuhibbul muhsinin. Isanu ke daraja, ni mulan na lo ke ɲa noxo yawmal qiyama. Awa, sere su geri toxe langa, a geri dimina langa, an na mbutte ke toni, an na yampa kama maxa, Alla na yampa maxa, an na daga ro aljanna yi, bi ghairi hisab. An gollu ku, i na timme Alla maxa. Maxa dune sun xaso nga rono, butte nga do sere naxa, xonnaxu ga ndo sere naxa, an xa geri sere be ni toɲo, an geri naburen busiya, an gi xeniya, an geri jamba, sere be ni tambon ganga, an gi beri tambon tugana, nanti fankan ŋa ŋa, nanti sembe ŋa ŋa, nanti Alla yi foda ŋa, an ti kanna Alla yi, an nan duruxoto, an ni haqqu muru an na kiniya, a ganta maxa, i xiri telefon ŋa, a fulane, tonŋun togu, an ga xenŋi ŋa, sunxason payiri nan na yampi maxa. Alla ga na noye ɲeŋi nda ŋa, metantan boka na ɲampa de, xa nan bute ɲanxandi ŋure. A sunxason ga na danŋe ŋa na noye kita, minge dan xallen cagandi. Sere be ni gere gigiru nabure ɲiga. Buturan xotaxuya, duna luŋeye danŋa, nabure luŋeye danŋa. Nan daga na ɲili naxanen citini, i ga tele kun gigiru siti, i gi mani sitini, i na mexin tirinde de, tirindinde ndanti ɲana, sembe ɲaniya, fanka ɲaniya, deberendo korte ŋi maxa, an na wandi xalle ɲiga, an na daga kaman citi, an na maxa ketan tirindini, an ŋi yiga na duna, an di siti duna, a ke ŋi tele wose xa laharan ke ŋi sitini. Duroxoto kallen na maxa jo fanŋa de. An na naxanen citi ken bane. Sere Alla ga kallen kumana, Alla ga kalle kabana, duroxoto ke ɲa ɲonki na maxa bogu. Sere gebe fay ki barzaxu ŋa mi daga wo. Hamatuwa. I jolonto ɲani. Suru muŋiya. I sitinto ŋi saxa. Mi gandaga. Kuncoro sugan kara nan daga n ke ɲino. An ŋi sere wiye xen patu. An be gi karaɲa duna nan giri. Kebe gi toxo falla, an ke nti ken xallen xenpantu. Alla ni kentu. Alla xa mi layidu kinan ke ŋa nanti, an ga na kara lenki, Daramani kallan pale, Fatuma ka na, Alla mi ken ko sere da. An ke ŋi karaɲa waxati na li. لكل إنسان أجل, an ga jalu ɲa li daga. An ga jalun timme, an nan daga dante, xa n gollu ko an nan digi dante. An di famu. Sere be gi toxo falle ken xalle na Alla. A xa yi taxunu, a yi ko tanduku. An geri gigiru be ni jikken bonondi. An geri yaxaru be ni kina gi kara, an geri jilli yaxe ŋa. Kanin torompe, ɲiɲenin torompe. Soron xalisini ŋono, nanta ni bagandi xaso su an na wara katiya. An di ke ŋanamu, an di ke ɲilla, na waran toxo ŋa, garundo papier buru nari, e di sigindi wo, i di bulokandi wo, e i xibareni kunduwa. An lini ken ko kuɲa da, xa Alla be ga kammu ŋa, Alla yaxe ŋa ŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, i geri tirindi isanu ŋa, a ti, أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه، فإنه يراك. O yaxen ta Alla, Alla yaxen ŋoy de. ذي الجلال والإكرام. السميع, Alla ni mukana ŋa, البصير, Alla yi worni. Alla kamera ɲan cago tubabun kamera ŋa. Alla contrôle ɲan xoro tubabu xallen ŋa. Alla geri kamera ni bere an ke ɲime sufu ŋa finano, an ke kori ken tunu. Yaxe wose kamera, nuxunne wose kamera, laxeni kamera, kitindoromu ku tamini kamera ɲa, tandoromu ku tamini kamera ɲa. Ku su terene a yawmal qiyama, i ga sikki Alla jonŋa. I geni moxo ko, i geni moxo ko, i geni moxo ko. An ɲime siginta an ga na kawa. E Alla, mane ɲa, hakuni mane ɲana. I na ti, أنطقنا الذي أنطق كل شيء. Alla ando ku sefendi lenki. Kemene ke be geri fofo su sefendi. A geri an ken sefendi. A geri sere tana sefendi. A geri an taga, a geri ku taga. A di ɲamere ɲa kino ku lenki. Nanto ga na ri yawmal qiyama. O xaroru ɲa ke. O dawru ɲa ke. O siga ɲa ke. O na li an gi kute noxu be. O na sede. Yaxe na ti ɲandi wori. Nuxunne na ti ndi sumbu. Laxe ɲa ti ɲandi ko. Kitte na ti ɲime fayi. Tani na ti ɲime fayi. Mane nan ke ŋa xadi, mane digame nan ke maxa. An cigi wo, an ga jumbono. Hayhata, hayhata. Alla ga no kisi, Alla ga no tanga. Xa Alla gere komo be ne xiri kunŋu famunu i tubini. Alla geme soro be ne xiri ku ɲambutu. I ga memene geri ku digamu mugu. Seytane na ri fetenŋa. I na butu, i na fanka. Digame Alla xalle ŋa na koŋi, tonŋu ŋa na koŋi. I ga haramen kamma, i ga goliburen kamma, i ga jikku kutiyen kamma, i ga sumpu kutiyen kamma, i ga deberen kamma, i ga korten kamma. I ga na mugu, i fitine ne ti duya, i ga memene ti duya. A yogoni na giri telefo pa i na kara. E anti ku kerni ba koy wa, anti ku wajundu ba koy ba, anto tumandini ba. I na wajundan xasa, an ke ɲimena xase. Xa wallahi, kome su geri kebe ɲa mange daga siga Alla jo ange da moxo. Alla ti be surini katiya. Farda. An bane ya li durangarini kota be, an do saxe mere, an do fabe mere, sere su bane ya li. Awa an bane ya ntele siga Alla jo anga dantaxini. An bane ya lono kumme no furun daga i bulo kede, i jolo, i barzaxu ŋa xorondo i da kota su. Alla ga na yampa furun maxa. Kunu ge, ku be ni geɲi kilimaxan xotaxu ŋa, a do jambe ŋa, a do Allankute ŋa, muxe ŋa, i ga muxu soro ŋa. Allankute na ɲa na deberi keni kempeti basiya. Xa ɲime muxu anti mula sere ga tunu. Jako a nan gongo, a nan kaba, a nan boga Allankute ŋa ke ɲa bureni. Telefo an da ga rono soron konpun do birun do banbalun do gupu ɲa wure a do kanin palle. Ke su an ga tele garen do munafaxaxun do wore maxu. Ke xaso horomante garini be su nan tubi. On tubi de kata Alla yi. An gollu ku Alla hajuntiya nan toxo an ga ku gollu a kamma. Iqamu salati ke na sallen cigindi. O ga sallu be ni ɲaana o di a dawu ɲa deberi iqamu fere. Iqamu salati wure ni mani? An ga na a dawu ndeberi o su fagiri fejirin calli. Fejiri ke salle mani sigindini? An ɲimme an tolonŋo, an tolonŋo ntaxu ɲani salle ke sigindini an da. An ɲimme tolonŋo salle ke sikidi. Fini yuganu no, an ni kuɲa walla, an ga na kun ŋara, salle ke na sigi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Salle ɲana hadamaren baka fiburen kamma. Salle ŋa man bogu fiburen kamma. Salle ke mi sigi de. Salle ke mi soro. An tengen binne ɲani an subukuti. Sero ŋa na ŋa ce salle xite ŋa an tengen ŋa. Xa an do sumpunta har bane. An do wuyale manta har bane. An butunten naro an kan noxo. An butunten na bogu. An tansi o montante ɲani. An ga na ɲaxu ŋora an butten na xase. An ga na lemu ŋora an condo me na kumi. Xa mi taxuba. An ke kipana yere. An ke kana yere. Yaxare loyinte laxara xa bure. A bogunte laxara xa bure. Yaxare na xase. A falle na xase. E Allah. Ya Allah. Ya Rahman. Ummatu Muhammad. Hajjatul Wada'i, Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, "Usikum bin nisa'i khaira." Nda tonŋa hanan curo kati yaxaru. Ya yaxaru. Ke horoma xaso be garini habara jon xore ɲani. Ya yaxaru. Ke xaso be garini aljanna fay, aljanna fay, aljanna fay. Ya yaxaru. Ke xaso be garini xada sondo munkira hana noxonun xurandi. Kinŋunŋa, hana ŋinne hakinaniya. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hadamarenme Allah geri kuye be kinenŋa, alqana, alqana, alqana. Allah me xeeri kine hadamarenme a gan xoro kariyenŋa. Kariye ɲani jikumpo kanankenŋa. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ta Allah geri kariyen kini kome be a di fofo su ɲaŋandanŋa. Abu Suleiman Darani, rahimahullah, tuwana xore wani. A ti, "Inna qawman talabul ghina, fa hasibu annahu fi jam'in. Ala wa innamal ghina fil qana'a." A ti sorondi bannaxu muru. I di muru, i di muru, i di simma an ga na kite ke ɲani bannaxunŋa. Kite n peti bannaxu. Miliyari ŋa maxa bannaxu fe. 100 miliyon ŋa maxa bannaxu fe. Kani ŋa maxa bannaxu fe. Mobili ni ŋa maxa bannaxu fe. An toxo ŋu duna bannaxu fe. Kontu xoro ŋa maxa bannaxu fe. Nabure ŋu jurumini bannaxu fe. A ti bannaxu ni minne bannaxu ni kariye ɲa. Allah faren kari. A gi fati kota be a wuyalle mancigi bara. A ti yugo be gemi gine jongi kanŋa wuru sikki nan cu kemeya. Abdullahi bun Zubair bun al-Awami, radiyallahu anhuma. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a bayi lemme ɲani Zubair bun al-Awami ya. Zubair bun al-Awami a da Abubakar Siddiq de ɲaxare ŋutu, Asma'u. Asma'u yandi Abu Abdullahi bun Zubair sara awwalu mauludin fil islami. Bada al hijra, silamini ngeri hijra ndebeni nan bugu Makka nan daga Madina. Len panan pana be gi sare silamini ndanga, nan bugu muhajirina ni ndanga. Asma'u ti, a ti nga telle hijra nga waxati be nga terene ka nangiri Makka, nan daga Madina. A ti kembire noxo ni fata maɲa noxon xora kiɲe xempanga. A gi jofe ta sare ta Abdullahi bin Zubair. Abdullahi ibn Zubairi ni ko maxa ni ma tugune ya maxa. Aisha binta Abi Bakr Siddiq, Asma'u binta Abi Bakr Siddiq, a ni saxa tugune maxa, a do saxa tugune ngi masala, a ti ya ma tugune, a ti nan tirindi, a ti hage ni dulle nga waxati ba ngeri masalinda nga, bito ku sika hani mane i gana, a ti aswadaini, ji a do temero ni birene kenye. Nkama. Seli ŋu na ɲaɲe, a na yigo na gira kutenŋa na daga ro poubelle ni noxonŋa. Ɲexe na ɲaɲe, tiye na ɲaɲe, ke yan corene lenki, makorenen payi, saliŋen payi, en kama. Allah fare sallallahu alaihi wasallam mi ku yiga. Sahaba xoro, sahabatul kirami mu ku kita, tabiina ni ma kita, salafu ni ma kita. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a di kacce ɲa ni noxon citi dullen danŋa. Abubakar Sidiki bogu, Allah fare ngi bogu wuren ŋa a ga yilene, a ga bogu, dullen xoto e danŋa a gi bogu a gi yile. Sahaba bane bogu, fillanden bogu, i geri me wori mu ɲeme da, i ti n simmana kebe gedan bagana yando bagande, Allahu akbar. Yugu ɲani ku dangi de, tarixu ŋa, i toxon ti tu baka, i xisan ti tu baka, ma ŋana ɲa garama jiga ŋana muga gan torono. Ay Yahude torono, ay Nasara torono, xa nti silami torono, nanti mumini torono. Xa i munafiqin xa torono. Allah gana xeeri kinoyi. Allah gano timmandi, Allah gano surondi. Ke sun xasu xore be garini. Xoron kari de yaxaru. Golle ŋo maxa de. An kina geri basalle be kina ŋa se ɲana danŋa. Yaxaru ɲi jihadu ɲana fi sabilillah, sahaba yaxaru ndi kanŋundi godo. A di fofo su, i di fofo sutu na ke dina dema, ni yugun dema, ni yugu sutu. I kina ni gana baka, i gana tele murundi. I ni kina ni tunci folla ke ŋa baba, o dan tunci, o dan xalifa Allah, o dan dinan xalifa Allah. O ye seberni dullen kama, konti seberni yimbe kamare, ando haramina maxari katoy. O kuno kina ni tunciniya. Aha, an payrini, a ɲa harame, an kiti durunda maxari de, hari harame ɲa gena na muranda nali. O kuno kulay banono. O di yugu ɲa dorogi gagano ŋa. O di yugu ɲa riba murano ŋa. O di yugu ɲa haramu yigano ŋa. Yugu lo koso ŋa i toxoyi. Le yugu lo koso ŋa i toxoyi. Mi gani woli sunu sikiya faga. Mi gani woli sunu tamiya faga. Mi gani kancuru mu ɲaroyi. Mi gani kan godo ɲaroyi. Mi gano sugindi ko, i gano soxondi trois place nin kama, quatre place nin do deux place ni. Support ni, ma super ni nga ɲalli, ma Bordeaux ngalli, ma Anvers ya galli. En kamando jare bando fitina. Ke suni manne, ke duna bucile manine. Hadama remme nga waxati taxe ɲayi. An gante tu kalle ngarini waxati be. Kalle nganare a kuti ke suwa, a ɲimme kuti ke suwa kalle kutan. Iramu na taxandi soron naxa ŋa an palle. An ganti mulaga kini sere bana kini. Kanŋe na taxandi moxo be ga lingira. Kun xeyan kappa me, lemburungi sare xay gumaran katenŋa. Yugu bane xe, yugu tamina me guma kamma. Yugu bane xe, yugu tamina gaja kamma. Bane ni naxanen citi mbane laga yigana moxo be nga kutun toron pana. Axa ferancu gomu ke yayi, axa deberencu gomu ke yayi, axa wurencu gomu ke yayi. A na kin baka ŋura, a na kin xenna ŋura, a na biyonu ŋutu, a yi do ke a lay tofundini, a yi do ke a lay sitindini. Axa yi ku su wurana, jexe dumbe ŋi kala, moron dumbe ŋi kala, goro dumbe ŋi baka. Sugu dumbe ŋi kala, ke su manne, na su xallen kita, mbane na lim pexe ŋuri. Sere maxati xuxuti, ni la xuncita, ni la xunciti. Xa i la xungo sene alxiyama. Amma la siti de, an di soro ɲa siti. An ke ni kammaya, na Iblisa dema. Iblisa, a dan demaya, golle ke a na yamban kane. An gana daga an na ɲa takken tandanŋa. Iblisa ti manne, Alla ge drapeau kine yawmal qiyama. Nan tan drapeau ŋutu, an dan jamana kille laga, an nan daga jahannaba, a ge drapeau citi, i gi suke da batenŋa. O taxanŋa ti, na mexin toxo mugayi. Mpe de, na mexin toxo mugu sere de. Ha toxo hay muwan. Alla ti Qur'ane noxonŋa, inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Hala i ti na mamu. Hari mugo, wajunda nondi ko, nanta ha xonne ɲaninŋa. Ken ciga hagila to bakinŋa. Ha toxo hay muwa ile ga hami toxinke. Xoron tubi katta Alla, tawbatan nasuha.